Hola amigos de YouTube, hoy les mostraré lo que podía haber sido del Left 4 Dead. Miren que si se van a la carpeta de sonidos, y buscan, se encontrarán con los ladridos de un perro zombie, en otro se hubieran encontrado con el piloto de la campaña No Mercy, gritando hasta convertirse en un zombie. Estos son algunas cosas que hubieran pasado en Left 4 Dead, y si quieren ver más solo busquen en su carpeta del Left 4 Dead, en sonidos. Gracias, suscríbanse, comenten, y puntúense ya que este video es nuevo y único.